Ага, Митрофанова, Логинова Настя. Ага. 58 аттестат, ӵапак сомында Дэри ёросысь Изгурт школаысь дышетскисьёс туэ йылпумъяло укмысэтӥ классэз. Мылкыдзы, валамон, мӧзмыт пиналъёслэн но дышетӥсьёслэн. Уго тросэз соос пӧлысь училищеосын но колледжъёсын дышетсконзэс азьланьтыны малпало. Мынам потэ пырыны медколледже Можгае, малы ке шуоно, потэ адямиослы юрттыны. Молодец. Аттестат в руках. Жизнь продолжается. Ждут другие дороги, пути. Федя Александров но туэ укмысэтӥ класс бере Можгаысь одӥгаз колледжын дышетскыны малпа. Со ветеринар удысэз быръиз, соин туннэ школаен зэмзэ но люкиське. Нош син азяз та нуналэз мукет сямен пуктӥз вал. Трос адями луоз шуыса, син азям, ну, сётозы сое. Ну, тазьы луоз шуыса ӧй малпал, школаысь кошки ке. Мар со, дышемын ваньмызлы. Зэм но, туэ аттестат сётон нунал мукет сямен ортче. Анай-атайёстэк, маскаосын но перчаткаосын, пиналъёс куспын вис карыса. Аттестатэз одӥген но ӧтиса сётыны луысал дыр но, валаськом ук, пиналлэн, нылпилэн, ну, праздникез кыӵе ке но мед луоз, озьы-а, та ведь туж бадӟым ужрад, событие солэн но улоназ, малы ке шуоно, документ басьтэ. Кызьы ЕГЭ-лы куронъёс али дасямын, тӥни сыӵе куронъёсты ик чакласа, малпаськомы классэн-классэн, группаен-группаен со аттестатъёсты сётыны. Туэ Изгурт школаын укмысэтӥ классэз сизьым кузя пиналъёс витьёслы йылпумъязы, 11-тӥ классысь одӥгез медален. Гадьпусъёсты но туэ элькунамы сӥё-дано уг быртто, аттестатэн ӵош сёто. Медалистов нынче 566 человек, а в прошлом году их было 526, то есть их побольше. Но в этом году не учитывались результаты единого государственного экзамена для получения медалей, только на основании итоговых оценок и оценок промежуточной аттестации в школе. Луозы-а выпускной балъёс, та юан на, но Изгурт школаез йылпумъясьёс куспазы вераськизы ни: югдур тупатскиз ке, соос одно ик та школаязы пумиськозы на. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Подарок за ваш счёт, да?